Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа кӑҫал Чӑваш Енре асӑну комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ патӗнче М-7 федераци ҫулӗ ҫывӑхӗнче пулӗ. Асӑну комплексӗн никӗсне тата пулас ӑрусем валли ҫыру ҫырнӑ капсулӑна эрнекун хыврӗҫ. Олег Николаевпа пӗрле унта манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Куславкка тӑрӑхӗнче асӑну комплексӗ хӑпартни Аслӑ Куснарсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Хӳтӗлев чикки шӑпах вӗсен ялӗ ҫывӑхӗнчен иртнӗ. Хӗрӳ ӗҫ кӗрленӗ вӑхӑтра хӗрарӑмсемпе ачасем те айккинче юлман. Вӗсем те алла кӗреҫе, лум, пуртӑ тытнӑ. Дарья Родионова окоп чавнӑ вӑхӑтра 19 ҫулта пулнӑ. Пӗтӗм нушине хӑй тӳссе ирттернӗ. Мемориал комплексӗ ӗҫ паттӑрлӑхӗн историне упраса хӑварса ӑна ҫамрӑк ӑру патне ҫитерме пулӑшасса шанать вӑл. Шӑпах пулас ӑрусем валли ҫыру ҫырнӑ капсулӑна асӑну комплексӗн никӗсӗпе пӗрле хыврӗҫ хальхинче. 3 уйӑх ҫурӑра 170 000 ҫын хӑйсен вӑйне шеллемесӗр хӳтӗлев чиккине тума пултарнӑ. Эпир те 3 уйӑхра мемориала туса пӗтерме шантаратпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра юлнӑ пулин те Сӑр тӑрӑхӗпе иртекен хӳтӗлев чиккин историне тӑван халӑхӑмӑрӑн паттӑрлӑхне упраса хӑварасси пархатарлӑ ӗҫ тата кашнин тивӗҫӗ пулса тӑрать. Ҫӳлтен пӑхсан хӳтӗлев йӗрне аса илтерекен 38 тимӗр тата 26 гранит стелӑран тӑракан композици авторӗ Мускав архитекторӗ Константин Фомин. Ҫак комплекссӑр пуҫне ҫак вырӑнта музей та пулӗ. Вӑл музейра эпир тӗрлӗ архивсенче пуҫтарнӑ документсене анчах мар пуҫтаратпӑр. Тӗрлӗ интерактивный площадкӑсем пулӗҫ унта. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, ачасем пирӗн вӗсем ҫӗнӗ технологисем патне туртӑнаҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсем историне интересленсе тӗпчеччӗр тесе эпир, паллах та, вӗсене валли тӗрлӗ майсем кунта хатӗрлӗпӗр. Куславкка районӗнчи Карачри культура ҫуртӗнче заведующире тӑрӑшакан Любовь Красковӑшӑн та ҫак кун нумайлӑха асра юлӗ. Хӳтӗлев чиккине чавнӑ паттӑрсене халалланӑ конкурсра палӑрнӑ вӑл. Паян вара Сӑр тата Хусан чиккисене чавнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ медале тивӗҫрӗ. Пирӗн Карач ялӗнче ҫак окопа чавнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ икӗ хӗрарӑм пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Камчаткина Мария Александровна, халӗ вӑл ноябрь уйӑхӗнче 97 ҫул тултарать, и Плотникова Валентина Александровна. Чӑнах та, вӗсен пурнӑҫӗ ҫав йывӑр вӑхӑта лекнӗ, мӗн ачаран выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑнса ирттермелле пулнӑ. Вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсене тыл ветеранӗсем умӗнче ҫӗре ҫити пуҫа таятпӑр. Чӑнах та, вӗсем тӳссе ирттернине урӑх ҫитӗнекен ӑрӑвӑн нихӑҫан та курмалла ан пултӑрччӗ. Асӑну палӑкне кӑҫал юпа уйӑхӗнче уҫма тӗллев лартнӑ. Каҫхине те ӑна ҫутатса тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та иртен-ҫӳрен кӑнтӑрла ҫеҫ мар, каҫ кӳлӗм те аякранах курма пултарӗ ку вырӑна. Куславкка районӗнчен эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Игорь Зверев.